olen Martin Kukeseen. Olen vägavaene, enda arvateski. Olen terve elu töötanud postitöötajana. Minu suurim soov oleks saada rikkaks. Kui ma saaksin rikkaks, siis ma tahaksin luua oma kulnerfirma. Mulle meeldib mu töö väga ning ma ei loobuks sellest mitte mingil juhul. Siin üks pakk. Juh, kohe toon. Palun, aitäh. Ja siis tuligi mulle see idee. Kandideerida saatesse. Nüüd, see võimalus igal inimesel. Tule saatesse, kes tahab saada miljonääriks ning kui vea, saadki miljonääriks. Kirjuta meile. Kirjutasin kohe kirja ning pistin selle peale tööd postkasti. Olin kindel, et mind ei võeta vastu, kuid siiski. Üks päev sõitis postiauto minu maja ette. Seda juhtub väga harva. See oli Toimo. Ma teadsin teda oma tööst. Olin kindel, et ei keeldu kutsest ning lendasin kohe kohale. Sõitsin esimest korda lennukiga ning ootasin seda väga. Telemaja oli hiigel suur. Martin Kukese, palu tulge minuga kaasa. Jah.
See on herra Raudsepp. Tänan, Mikke, sa võid nüüd minna. Palun võtke istet. Olete siin esimest korda. Jah, räägime siis natuke saatest. Eetriks valmis? Ja eeter! Kes tahab saada miljonääriks? Head televaatajad, meie tänane külaline on Martin Kukeseen. Tere tulemast! Tere tulemast! Miks sa tulid saatesse? Selleks minnakse, kes siia tullakse. No jah, aga alustame saatega ning esimene küsimus. Kes on kirjutanud raamatu Vahtreme Emil? A. Leelo Tungal, B. Eno Raud, C. Astrid Lindner, D. Aino Pervik. No see on väga kerge küsimus. Vastusevariant oleks C. Paneme lukku ning see on... Õige vastus! Te olete võitnud $1000. Kas jätkame järgmise küsimusega? Ja jätkame. Kes oli Eesti Vabariigi teine president? A. Konstantin Päts, B. Arno Trüütel, C. Lennart Meri, D. Mart Laar. Ma kindlasti C. Lennart Meri. Paneme lukku. Ja see on õige vastus. Olete võitnud $5000. Ning läheme edasi kolme... Ja viimase kõige raskema küsimusega. Siit tuleb siis kolmas küsimus. Mis on Mr. Beani näitleja? Kodaniku nimi A. John Kennedy, B. Dan Craig, C. Ron Atkinson või D. Paul McCartney? No, ma olen seda kuulnud ning ma arvan, et see on C. Ron Atkinson. Paneme lukku. Ja. Paneme lukku ning see on... See on õige vastus. Te olete võitnud $100,000. Aga enne kahte viimast ja kõige raskemat küsimust läheme reklaami pausi. Olge meiega! Reklaami paus. Mina soovitan sulle küsimused ära vastata, siis ootab sind suur õnn. No joo, mindi kõmita teie ootma, vaatan itse, mida ma tajan. Ja oleme reklaamipausid tagasi. Ning jätkame saatega. Joo, jätkame saatega. Ning siit tuleb see küsimus. Mis aastal? Toimusid esimest korda Londonis olümpiamängud. A. 1904, B. 1908, C. 1912 või D. 1916. Oi, see on küll väga suur pähke. Vaatsin, mõned olid sellised sõjalised aastad ning need ma väljastaksin. Joo, mis on juhtunud? Teile võimalus ka kasutada abivahedaid? Ei, ma ei soovi neid kasutada võibolla ainult viimase küsimuse juures. Mis sa teate? Ma kaldun sinna varianti B poole. Pane B lukku. Paneme lukku. Ning see on õige vastus! Palju onne! Te olete võitnud $500. Kas soovite raha välja võtta? Ei soovi, ma sooviksin mängida edasi. Aga enne seda küsiksin teid, mida te teeksite $1,000,000? Olen seda juba kaua aega plaaninud ning sooviksin avada oma kullerfirmat ning kindlasti ostaksin ka omale uue ja parema maja selle.
Väga head mõtted, aga meie lähme edasi, nii siis te soovite jätkata. Ning viies ja kõige raskem küsimus. Kes leiutas paberi? A. Konfutsius, B. Shi Hongdi, C. Xai Lun või D. Shi Hongdi? Oi, issand, pole üldse aimugi. Praegu pakun selle, ma arvan, täiesti hoopi. Jup. Te vaadake ise. Teil on võimalus kasutada ka õlekõrsi. Õlekõrsi? Oh jaa. Mul on väga hea sõber, kellele ma saaksin helistada. Ma kasutan helistamisvõimalust. Nii siis, helistame Martini sõbrale. Ja helistame sõbrale Ivo. Hallo! Tere, siin Martin, helistan saates ning sooviksin sinu abi. No palun, palun! Kes leiutas paberi? A. Konfutsius, B. Shi Hongdi, C. Xai Lun või D. Shi Hongdi? Oota, ma mõtlen. Lähen natuke... Ruttu! See! No väga napilt jõudis see vastus. Ma panen selle lukku. Ja panime selle lukku. Nüüd siis ootame. Õige vastus! Palju õnne! Te olete võitnud 1 miljon dollarit. Ja pange peale tiitrid kohe nüüd, jah.